Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la correction des exercices extraits des examens nationaux des statistiques descriptives. On fait une étude statistique sur 6 sites de commerce électronique ayant pour but de sonder sur une semaine le nombre de visiteurs de chaque site et le nombre de commandes correspondant. On obtient le tableau suivant. Donc, on a عندي 6 تاع les sites de commerce. كل site كنشوف فيه لو نومبر دو فيزيتور شحال من واحد كيدخل ليه وشحال لو نومبر دو كوموند اللي كيدوزو في هذاك السيت. فحال باغ اكزومبل شفت السيت الاول لقيت فيه 10 تاع لي فيزيتور وبارمي هذوك ال10 تاع لي فيزيتور دازو 5 د لي كوموند. عاود السيت الثاني كانوا 11 لي فيزيتور دازو فيه 6 تاع لي كوموند. السيت الثالث 12 لي فيزيتور دازو فيه 6 تاع لي كوموند اكسيتيرا. Alors la première question c'est déterminer le point moyen G de coordonnées x bar y bar de cette série statistique. Alors هنا pour déterminer le point moyen je rappelle que xg ou le x bar هو x1 plus x2 jusqu'à xn sur n et yg هو y1 plus y2 jusqu'à yn sur n. Donc هنا باش نحسب x bar il suffit نحسب 10 زائد 11 زائد 12 زائد 15 زائد 16 زائد 20 ونقسم كل شيء على شحال من اليمون عندي 6. دونك عطاتني x bar هي 14 h 14 فيزيتور لحقاش الاكس اي ديال لو نومبر دو فيزيتور. دونك x bar égale 14 فيزيتور. pour y bar تاهي بنفس الطريقه 5 زائد 6 زائد 6 زائد 10 زائد 12 زائد 15 ونقسم كل شيء على 6 عطاتني 9 كوموند لحقاش y ديال لو نومبر دو كوموند. دونك y bar هي 9 كوموند. alors le point moyen les coordonnées ديالو هي 14 9. La deuxième question, c'est calculer le coefficient de corrélation linéaire. Alors, le coefficient de corrélation linéaire, العلاقة ديالو هي هذه خصها تكون محفوظة. R هي سيغما XY sur سيغما X fois سيغما Y. كيبقى لي نحسب سيغما XY و سيغما X و سيغما Y. Alors, سيغما XY هي 1 sur N fois la somme XI fois YI moins X bar fois Y bar. Donc, هذه كيفاش كندير نحسبها؟ كنحسب XI fois YI هي 10 مضروبة في 5 زائد 11 مضروبة في 6 زائد 12 مضروبة في 6 زائد 15 مضروبة في 10 زائد 16 مضروبة في 12 زائد 20 مضروبة في 15. كندير تساوي ونقسم كل شيء على n هو شحال من اليمون عندي 6 تاع لي زيليمون ونعاود ندير تساوي ونقسم منها x بار فوا y بار. x بار راه ديجا حسبتها لقيتها هي 14 y بار هي 9. دونك هنا حسبت سيغما x y عطاتني هي 12.33. غندوز نحسب سيغما x. alors سيغما x العلاقه ديالها هي هذه سيغما x هي racine de 1 sur n la somme de x et au carré moins x bar au carré. donc هذه كيفاش كندير نحسبها؟ دونك هذه تعطيني 10 au carré زائد 11 au carré زائد 12 au carré زائد 15 au carré زائد 16 au carré زائد 20 au carré تساوي نقسم على n اللي هي 6 تساوي نقص x bar au carré. x bar هو 14 دونك نقص 14 au carré تساوي وندخل لا غاسين غتعطيني 3.41. موراها ندوز لسيغما y. سيغما y هي 5 au carré زائد 6 au carré زائد 6 au carré زائد 10 au carré زائد 12 au carré زائد 15 au carré تساوي نقسم على 6 تساوي ناقص y bar au carré. y هي 9 دونك ناقص 9 au carré تساوي وندير لا غاسين غتعطيني 3.65. alors غنحسب الار هي سيغما XY sur سيغما X fois سيغما Y غتعطينا 0.99. peut-on envisager une relation linéaire entre les deux variables x et y? alors هنا كنشوف غير la valeur absolue de R إلا كانت très proche de 1 donc oui on peut envisager une relation linéaire. alors هنا لقيت R هو 0.99 la valeur absolue de R est très proche de 1 alors oui on peut envisager une relation linéaire entre x et y. La question suivante, donnez l'équation de la droite de régression au sens des moindres carrés. Alors la droite de régression هي هذه y égale à x plus b. عندي العلاقة ديالها هي سيغما xy sur سيغما x au carré. سيغما xy راني حسبتها سيغما x حتى هي راني حسبتها دونك غنحسب غتعطيني هي 1.06. Après je sais que le point moyen appartient à la droite de régression. donc les coordonnées ديالو كيحققوا المعادلة ديال la droite. alors y bar égale a fois x bar plus b ونجبد ل b. b هي y bar moins a fois x bar. alors b غتعطيني هي ناقص 5.8. donc la droite de régression y égale 1,06 fois x moins 5,8. Après, estimez le nombre de commandes si le nombre de visiteurs d'un site est 30. alors هنايا si le nombre de visiteurs est 30 معناتها x égale à 30 لحقاش x هو ديال le nombre de visiteurs. غنجي لهنا l'équation ونعوض x ب 30 غتعطيني y هي 1.06 مضروبه في 30 ناقص 5.8 غتعطيني هي 26 كوموند. دونك الا كان لو نومبر دو فيزيتور دو سيت هو 30 غيكون عندي لو نومبر دو كوموند هو 26.